Wel, door cu e ta un proceso cu ta sucede pa prome biaha den 23 aña, e ultimo persona cu a wordo herbenoemd como gevolmachtigd minister tabata difunto Mito Cruz na aña 1998. Pues como cu el a tuma parti, of el a tuma luga, sorry, despues di 23 aña, bo ta mira cu tur hende tabata manera, pero con esaki tin di bay? Dado momento henter Aruba tabata pendiente bon ki ora señor Besaril ta huramenta y a resulta cu door cu ta un herbenoeming, mi landsbesluit di 2017 ta valido, pero e unico cu mester a tuma luga e ora ey tabata ta cu e ministerraad nobo mester herbenoemi, mester bolbe expresa nan confiansa den mi persona, cual a tuma luga siman pasa djamars, pa asina aki mi bin retoma e riendanan di Arubahuis y sigui haci e trabou politico pa e proximo 4 añanan. Pa mi personal, un momento hopi special, pasobra bo ta marca historia, sin cu bo tabata sa, bo ta parti di un historia. Mañan semper den buki di historia lo tin skibi, bon, señor Guilfred Besaril, si e tabata gevolmachtigd minister. Señor Besaril ta e prome politico den 23 aña cu ta wordo herbenoemd den su funcion, nombra di nobo den su funcion. Pues ta cono cu sin cu bo ta realisa bo mes, bo ta scribiendo historia. Pesey dado momento durante e speech cu mi a logra comparti cu mi coleganan di ministerraad na Aruba, especialmente na e coleganan nobo cu a huramenta como minister, mi a bisa nan pa nan ta consciente constantemente cu ora cu bo wordo nombra den tipo di posicionnan aki, bo ta marcando un historia, bo ta scribiendo un buki. Pues bo tin e chip e ora riba bo schouder di ta e persona cu lo dicta con e buki ta bay wordo scribi. Bo ta scribi bo buki bunita y bo ta termine caminda cu mañan hende lo recorda bo den un forma positivo of cos ta bay totalmente robes, mane ta bin ta sucede cu tin lamentablemente ex-ministernan cu ta bao di investigacion. Pues bo tin un deber na momento di scribi historia, ta den bo man e ta pa ser bo ta scribi ele bunita of bo ta scribi di un otro manera. Pues ami ta scoge pa scribi mi historia bunita, mi sin cu mi tabata sa, mi ta parti di un historia cu semper lo keda awo marca y pesey mi ta sumamente orguyoso y honra di a ricibi e confiansa di parti gabinete Evelyn Wever-Croes dos y di ta un biaha mas kinana na Hulanda pa asina aki sigui desplega e trabou pa cu e diaspora di Rubiano kinana cu ta mas di 25.000 hende cu ta biba na Hulanda y pa haci e trabou cu tin di wordo haci den Europa. Pasobra nos no mester lubida cu awoki nos ta den un pleno rebuilding di nos pais y den e aña aki di rebuilding, ban pone asina aki, nos tin cu busca y zorg pa mantene tur relacion pa nos por mira kico ta bay bira oportunidad nobo pa pais Aruba. Correcto, esey tabata un di e basenan. Caminda ta bisa nos ta den un proceso awoki cu Hulanda pa loke ta e landspakketten, pa loke ta coho y pa loke ta e dinamica cu lo bay bini a raiz di coho e proximo 5 pa 6 aña. Pues mirando cu mi tabata na pia di e proceso aki na e momento cu el a cuminsa, pues e ora ey nan lo kier un continuacion pa e proximo añanan, pasobra ya loke ta mi persona, loke ta e team di Arubahuis na e momento aki conoce e dinamica ta den dje caba. Pues e ora ey mirando con delicado ta y con importante ta pa e futuro di nos pais, continuacion tabata algo esencial y pesey e escogencia pa a bolbe bek. Muy a pesar cu bo sa ora bo core un campaña como politico, e deseo tabata ta di por a fungi na mi pais, pero mirando e debernan cu ta spera nos riba mesa, cada uno cu a pone su mes disponibel tin un trabou ta sper'é y ami esaki ta e trabou cu a toca mi y cu hopi orguyo lo mi bay ehecut'é den e proximo 4 añanan.